But the fact remains that whether you marry for Nigeria or you marry for abroad, it all depends on how you choose make your marriage be. Na im be the basic thing. Like, if you meet some people for abroad, they want make their marriage be as e dey be for home back then, you know. But they no want take up the responsibility as their papa take am then. Because for Nigeria, you see typical African men as we be. We like respect. We like form say we dey on top. You know, we want make be say everything wey we talk na e dey happen. But most of us don't really want to take up that responsibility when it comes, you know. Like, if you look our fathers then, our grandfathers, man, when he say, "I be African man," dey provide for him family. Dey make sure say him family get everything wey they need. The provision aspect dey on the man. The man no really too care about wetin him wife get to bring to the table, you know. So in such space, you see say anything wey the man talk dey work, because the family is fully dependent on the man. But in these days for Europe, wey me and you dey, you know, many people want that same thing wey their papa command, that same respect, but they no wan do that thing wey their papa do. Like, you see person go tell you say because of small money wey government go pay children, na im make him with him wife dey quarrel. But by right, all those things no suppose be wetin man, when he really want that African respect, go dey base him power on, you know. Like, if on your own you fit work hard to provide for your family, to care for them, all those respects you no really need to ask, e go follow. You no understand? So that's my take on it. E clear. So wetin dey try to talk now say some men wey dey now, they dey want respect, but they no get the criteria to earn am. They no wan earn the respect. Dem feel say dem deserve am. Okay. But for me, respect is not something you deserve. It's something you earn. Okay. You just have to earn it. Like, if you dey bring everything wey your family want, everywhere good, your wife go know say this man no be liability, this man no be failure. So there are some things wey e be say if you wan talk, you go need to compose am and know how to approach you. Unlike when you know say this man na layover, you know. So you need to work on yourself to get that respect wey you really deserve, or wey you think say you deserve. So when it comes to that word now, based on wetin you dey talk now, wey a lot of guys now dey most especially dey talk say some girls wey dey no get respect, some girls no get respect. So does it mean say now dem no get those full criteria for the ladies to give them that respect? For me, majority of them na dem no get that criteria, because for this life, they say if you treat someone like a king, the king in him will show up. Same is a woman. If you treat women like queen, the queens in them will show up. You no get woman wey you go dey treat well, wey no go respect you, because you know say if she no respect you, probably she lose you. She have so many things to lose. Unlike when she knows say on her own she don't have anything to lose, he can treat you like a trash, you know. So at a point, you need to work on her, because many people dey comot here, they will go house, go marry. Say na when you marry from Africa, but the fact be say bush meat dey kill person. 'Cause you, when you dey go Africa, say you wan go marry come, you no know wetin the girl don first do for Africa, because take it or leave it, some African-based girls dey wey e be say their lifestyle even worse pass the ones wey e dey Europe. But you no know. You go go Bongo, go marry come. They expect say you go carry angel come. You no know say na devil you go hellfire, go bring come heaven. Because at the end, when you bring am come, na that bush meat na e go kill you. So the basic fact be say, e get some women wey no good, that one dey. But majority of people wey I don see and from wetin I dey get around, I believe say na most of the men dey cause those problems to themselves. E clear. Like, so a lot of boys now dey talk say good women no dey, good women no dey here. Like you, you agree on that one? Because No, I no agree. Because good women dey here. Na here I for marry. I get sisters here wey e marry for here. I get cousins, I get friends wey e be say na here they marry, and they are 100% enjoying their marriages, you know. So if the person say good women no dey here, depending on your own definition of good woman, because some people definition of good woman na woman wey e be say dem go drink, dem go smoke, dem go go carry other women, dem go dey flex, but the woman go just dey, e go just dey one side, e go just be like when you get house girl for house, you know. So na that one be their own definition of good woman. Say, ah, this woman, make I call am mumu woman, you know. So na woman wey dem fit control. No be even control. Woman wey e no know himself, woman wey no know anything. When e no get contribution, e go just be like dormant woman. They will just come. open leg, I go do. We born. The woman no dey ask question. Dem get that free life, that liberty to treat the woman as trash. Na that one be that good woman. Dem no need woman wey e be say e go fit bring advice. Okay. E go advise them. Dem no dey seek the woman opinion. Okay. The woman opinion no really count. If the woman get opinion about anything, whether right or wrong, na bad woman. E no suppose talk as the man dey talk. But at the long run, dem forget say any mistake wey dem make go affect the family. E go affect the woman, affect the kids. So in a case like that, you wey e be say you be man, you get your family. In that family, you get children wey e involve. You get wife. You need to know say anything wey you wan do, whether right or wrong, at the long run, e go come back to the family. So you need to make the right choices and seek the opinion of your wife. In as much as you no know say, okay, this wife wey I marry, even if I seek her opinion, she don't have anything to offer. That's a different thing. But if you feel say you marry a woman wey e know wetin e dey do, you suppose seek your wife opinion. Because in the first place, I don't see why someone will even marry a woman that don't know what she's doing. So that's the first problem. If you know you have to marry someone, you should marry someone who is intellectually okay. No be just to see one woman e get big and you just marry her, you know. E clear. Like some boys you see dey complain say na single mother full Europe, na single mother full everywhere. So how you see that area Yes, again? That one dey, you know, I don see some people wey e be say that single mother matter, e dey very complex, you know. Some women dey, because of the man no feel responsible, when dem go come see small thing, small help, dem go come feel say I no even need this kind nonsense person around me. Make I just face my children. That one dey. Dem still get some women wey e be say their own problems dey their body, you know. Dem wan impress their family, dem wan dey competition with where dem dey come from. So such people, you see say dem feel say if dem no need the man, with all those small small money wey dem go dey get as single mother, dem go fit realize that their personal dream. But it all boils down to wetin I tell you from the initial, like two people living together but with different dreams. Because if the woman dream dey different from the man own, dem no fit marry am. You see say the two go dey work against each other instead to work together. Wow. Thank you very much, boss. Put hand. Welcome. Thank you very much, man. But this man is full of wisdom, oh. I greet you, bro. I will confess, say, man, I'm inspired, guys. I greet you, So you wey dey watch, wetin be your take on this now? Just let me know what you think about it, and don't forget to give a thumbs up to this video because it takes a lot of work. It's your boy Talent Davido. Obio, boss, once again. I greet you, bro.